En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. El Dios que está siempre atento a la necesidad de sus hijos, esté con cada uno de ustedes. Del Evangelio según San Mateo. Jesús dijo a sus discípulos: pidan y se les dará, busquen y encontrarán, llamen y se les abrirá. Porque todo el que pide recibe, el que busca encuentra y al que llama se le abrirá. ¿Quién de ustedes, cuando su hijo le pide pan, le da una piedra? ¿O si le pide un pez, le da una serpiente? Si ustedes, que son malos, saben dar cosas buenas a sus hijos, ¿cuánto más el Padre de ustedes, que está en el cielo, dará cosas buenas a aquellos que se las pidan? Todo lo que deseen que los demás hagan por ustedes, háganlo por ellos. En esto consiste la ley y los profetas. Llamados a buscar a Dios, a seguirlo con insistencia, especialmente en este recorrido cuaresmal por el camino de la oración fiel. Sabemos, con comparaciones simples, lo recuerda el día Jesús, que cualquier padre procura el bien de sus hijos, nunca su mal. Si nosotros, que somos frágiles, pecadores, hacemos esto, cuánto más, dice Jesús, no hará el Padre del Cielo de prodigarse por cada uno de sus hijos cada vez que se lo pidamos. Que el camino cuaresmal sea especialmente un incentivo a perseverar en la oración y hacerla aún con mayor dedicación. Si rezabas un momento, reza el doble. Si rezabas de vez en cuando, reza todos los días. Ofrécele al Señor en este camino hacia la Semana Santa una oración redoblada, más que en tiempo, también y sobre todo en la intención y dedicación del corazón. Creo, Jesús mío, que estás real y verdaderamente en el cielo y en el Santísimo Sacramento del altar. Te amo por sobre todas las cosas y deseo vivamente recibirte dentro de mi alma. Mas, no pudiéndolo hacer ahora sacramentalmente, ven espiritualmente a mi corazón. Y como si ya te hubiese recibido, te abrazo y me uno del todo a ti. Señor, no permitas que me separe de ti. Que por la intercesión del santo de Asís, aquel que confió en la providencia de Dios, les bendiga aquel que es Padre, Hijo y Espíritu Santo.